Июлиин 29-дэ Закаменск хотодо Буряад Уласай Арадай Хуралай нютаг можонууд хоорондын холбоонуудай, үндэһэ яһатанай асуудалнуудай, залуушуулай бодолгын, олониитын ба шажан мүргэлэй нэгэдэлнүүдэй талаар хорооной нүүдэл зүблөөн хорооной түрүүлэгшэ Аркадий Цыбиковэй ударилга доро үнгэрбэ. Түхэреэн шэрээгэй маягаар үнгэрһэн энэ зүблөөн дээрэ буряад хэлэеэ яажа сахин хамгаалхаб, яажа саашань хүгжөөхэб гэһэн асуудал зүбшэлгэдэ табигдаһан байгаа. Мүнөө үедэ буряад хэлэн һургуулинуудта хайшан гэжэ заагаданаб гэжэ, болбосоролой мэргэжэлтэдые шагнажа, гүрэнэй шэнэ программа яажа оруулхаб, сэсэрлигүүдтэ болон эхин һургуулинуудта түрэлхи хэлэеэ яажа зааха ёһотойб гэһэн һанамжанууд шагнагдаһан байгаа. Суглаанда Буряад Уласай Арадай Хуралай һунгамалнууд Леонид Красовский, Намсарай Намсараев хоёр хабаадалсаа. Тиихэдээ энэ түхэреэн шэрээдэ хабаадалсаһан Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай түлөөлэгшэ, үндэһэн хэлэнүүдые болон угсаата соёлой бусад зүйлнүүдые шудалалгые дэмжэхэ талаар улас түрын «Бэлиг түб» гэһэн гүрэнэй бюджетнэ эмхи зургаанай захиралай уялгануудые дүүргэгшэ Баир Дашиевич Балданов баһал өөрынгөө һанамжануудые тодорхойлон элидхэбэ. Нютагай багшанар буряад хэлээ заахадаа үндэһэн буряад наадануудаа хайшан гэжэ хэрэглэжэ байдагаа, тиихэдээ шэнэ өөрынгөө зохёоһон шэрээ наадаа харуулба. Бидэ, манай хорооной депутадууд, гэшүүд наашаа ерээд, нэгэ юутэй, һанаатай ерээд, нэгэ буряад хэлэнэй тухай эндэ юун боложо байнаб, ямар состояние боложо байна гээшэб, тиигээд өөрынгөө һонёо хөөрэбэбди. Һонин олон байна. Тиигээд программа, госпрограмма тухай хөөрэлдөөбди, стратегия развития бурятского языка хөөрэлдөөбди, проблема обучения на бурятском языке гэжэ тэрэ асуудал хөөрэлдөөбди. Нэгэ мүнөө һайн хөөрэлдөөн болоол даа, тиигээд мүнөө олон юутэй тархидаа оруулаад, олон асуудал, тиигээд саашаа ажалаа хэхэ һанаатай байнабди. Германида ажаһуудаг Буряад оронһоо гарбалтай уран зурааша Зоя Голец Цыренжаб Сампиловай нэрэмжэтэ уран зурагай музейдэ үзэсхэлэн эмнидхэнэ. Тэрээнэй түрэл нютагта эмнидхэһэн түрүүшын энэ хэмжээ ябуулга августын 5-һаа хүдэлжэ эхилхэ. Зоя Голец Баргажанай аймагай Улаан һууриндa түрэһэн. Буряадай улас түрын багшанарай колледжын уран зурагай ангида һуража гараһан юм. Дээдэ мэргэжэл Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулида абажа гараһан байгаа. Регина Лейнч болон Магдалена Шимп гэһэн һургуулинууд уран зурагай талаар дүршэл гаража, дээдэ гарай мэргэжэлтэн болоо юм. Тиигээд лэ Германи ороһон байна. Улас хоорондын хэмжээнэй олон тоото үзэсхэлэнүүдтэ эбхэтэйгээр хабаадажа, мүнөө үедөө яһала мэдээжэ болонхой ябана гээшэ. Берлин, Прага, Мадрид хотонуудай ажаһуугшад болон айлшад Зоин бүтээлнүүдтэй дүтөөр танилсаһан байдаг. Тюринги гэжэ Германиин газарай уран зураашадай эблэлдэ 2014 ондо гэшүүн боложо абтаа. Мүнөө Зоя Голец һургуулидаа уран зурагай болон керамикын багшаар хүдэлнэ. Арадай дээдэ һургуулидаа лекци уншана. Түрүүшынгээ энэ үзэсхэлэндэ тэрэ 23 бүтээлнүүдээ Буряадайнгаа харагшадта дурадхагдаха. Уласай ой модоной ажахын агентствын пресс-албанай мэдээсэһээр, Яхадта, Эрхүү можодо носожо байһан түймэрэй утаан Улаан-Үдэ хотодо, уласай аймагуудта хүрэжэ ошоо. Саха Уласай авиалесоохрана албанай мэдээсэһээр, һүүлэй үдэрнүүдтэ 850 гектар талмайда 118 ойн түймэр унтарагдаа. Саха Уласта онсо байдалай гурим тогтоод байна. Эрхүү можын 100 гаран гектар газар дээрэ ой тайгын 55 түймэр унтарагдаа. Буряад Уласта түймэр болоногүй. Хойто Байгалай аймаг ойн харуулай анхарал доро байна. Ой тайгын түймэрэй болоһон ушарта 20 44 44 утаһаар дуулгаха гэжэ һануулнабди. Буряадай рэп дууладаг Тимур Бубеев Америкын Playday Records лейблтэй хэлсээ баталаа. Тэрэ уридшалан шагналгын шата үсэгэлдэр гараа. Энээн тухай Тимур Бубеев Instagram хуудаһан дээрээ хөөрэнэ. Play Records гээшэ Нью-Йоркын эгээ мэдээжэ лейбл юм. Энэ лейблые Патрик Мокси 1992 ондо бии болгоһон. Тус лейбл FFRR London Records эмхитэй суг байгуулагдажа, Великобританида болон Европодо London Polygram Records-да хэблэгдэн гараа. Чернышевскын аймагта августын 3-да мүргэлдэһэн хоёр поездын цистернүүд соогоо агаарай онгосын керосин гоожожо байна. Энээн тухай августын 4-дэ Үбэр Байгалай онсо байдалай талаар захиргаанай пресс-албан мэдээсээ. Аюулта ушарай болоһон газарта түймэр унтараадаг поезд адхарһан керосинэй хойшолон усадхажа байна. Эндэ «Экоспас» эмхиин мэргэжэлтэд хүдэлнэ. Тэдэ энэ хохидол байгалида хэды шэнээн гарза ушаруулба гээшэб гэжэ сэгнэлтэ үгэхэ юм. Ашаанай поезд түмэр харгы дээрэ байһан поездтэй мүргэлдэжэ, 10 вагонууд рельснүүд дээрэһээ гараа гэжэ һануулнабди. Эндэ поезднуудай ябалга саг зуура болюулагданхай. Поезднуудай сагай хубаари хубилагдаха болоно. Онсо байдалай талаар албанай, Үбэр Байгалай хизаарай түмэр харгын сагдаагай мэргэжэлтэд болоһон үйлын ушар шалтагааниие элирүүлжэ байна. Үбэр Байгалай хизаарай толгойлогшо Александр Осипов Алас дүрэнэй дэбисхэр дээрэ онсо байдалай хойшолон усадхаха асуудалнуудаар болоһон зүбэлөөн дээрэ Оросой Холбооной Засагай газарта хохидогшодой гарза хүсэлдүүлжэ үгэдэг мүнгэнэй хэмжээ хоёр дахин ехэ болгохо дурадхал оруулба. Тиихэдээ бидэ хамаг зөөри алдаһан хүнүүдтэ гарза хүсэлдүүлжэ 100 000 түхэриг түлэнэбди. Эндэ һууһан хүнүүд энэ мүнгэ өөр дээрээ абажа сэгнээ һаа, энэ хаанашье хүрэхэгүй мүнгэн. Иимэ байдал һүүлшын 10 жэлнүүдэй туршада хүсэндөө байна. Тиимэһээ энэ мүнгэ адагынь хоёр дахин нэмэхэ дурадхал оруулнабди гэжэ хэлэбэ. Үбэр Байгалай хизаарай 50 һуурин тосхонуудаар хохидолдо ороһон хүнэй тоо 12 000 болоод байна. Һайн дуратанай экспедициидэ хабаадагшад Байгал дээрэ наранай оролгые, үүрэй сайхые буулгаа. Дүрбэн үдэрэй туршада Ойхон арал дээрэ, Тажайраанай талмайда, Шэнэтэһээ эхилээд Томо Миисэгэй хүрэтэр Байгалай ехэ харгы дээрэ, үшөө тиихэдэ Хүрмэдэ, Бугульдейкэдэ буулгаһан байнад. Экспедициидэ хабаадагшад зунай богони һүнинүүдтэ унтаагүй, үүрэй толиной, наранай оролгын тон һайхан зурагуудые хойноһоо 1000 гаран модо газараар ябажа, 11 000 гэрэл зурагуудые буулгаа. Тон һайхан үүрэй сайлга Хүрмэ нютагта, харин Ойхон аралай наранай оролго үлэмжэ һайхан байгаа гэжэ ролигуудай авторнууд хэлэнэ. «Голоса Байкала» гэһэн дамжуулгануудые 360 гэһэн һайн дуратанай байгаали хамгаалалын буудал дээрэ болон «Н Групп» YouTube канал дээрэ хаража болохо.